Yuh can chop it too. So di man nah sit down. And di two man alone a work. But man can't drink jelly one time. Yuh can't chop it, yuh haffi chop it. Di queen, we nuh deal wid di queen part. So yuh haffi chop it. Hello? Okay. If yuh can't chop it, chop it, yuh pick three jelly bean, yuh haffi do. We nuh deal wid di queen side of it. Yuh know, she go pick fi mi one dem. Yeah, everything is alright. Zama, yuh get jelly? Eh? Yeah, follow, follow him. That's why him a drink like unu, 'cause him go down a gully go drink jelly. Tek one fi mi. Yeah, man. See my shit here. See my shit here. Oh. So fi yuh one here, Kelly. Okay, no problem. Marsha, mi just give yuh husband one jelly, so yuh get left right now. Sim Sim, I see fi yuh here. Can't go no more. Marsha, Kelly deh a chop jelly lean. Every man, one Nick. Why yuh chop so straight? Nah, so straight one. Look what Nick chopping. Nah, so Nick, dat nuh straight. Dat lean. Thank you. Nero nuh chop no jelly, yuh know, mi nuh want yuh go home. No. Nero nuh chop no jelly, mi nuh want yuh go home. Yuh go see him a drive, we lef dem up here. No man, him seh him nuh fraid a bun. Seh him haffi face it. Mi fraid a bun. Yuh fraid a bun? Yeah. Yeah. What kind a bun yuh a talk? No bun. Murder! The one and only kind a bun weh man fraid a. Woman bun. Look at. Oh, a gwaan. Oh, a gwaan. We nah secret, we are. CC a give mi money, yuh know, mek mi know. Eh? Okay. Go up, go up. Go up. One thing with the boss place, it fruitful fi true. 100% fruitful. Sister, what? Give up on what? The man fi give up on him wife. Dem want Saita give up on yuh. She didn't get it. Just like that. And that unu come with today again. Get something here. Hey, you know, like, you know, yeah. Eat up your jelly meat. Don't touch it, you know, baby. I want to mash it. No, but mi a go touch it. I say yuh have piss up on yuh foot. You know. Who that? Who? Amara. A joke, mi a joke with dem here, Fergie. Mi know, mi know. A joke, mi a joke. But we hear what him a go say. Yeah. If mi ever chat this jelly lean, run. Mi just a run inna fi go on. No, drink. The jelly water dem sweet, CC. Go for a cup, bring come in a little. Why mash yet? No, no, no. Baby, palm fry bite hot. Palm fry there. Palm fry there, yeah. Yes. Chat it. Chat it. God, I wanna bite me from here. Jelly water sweet, yuh see. Eh? And cool. Who want nuh get some up in this place? Who want nuh fi now? Nice. Yuh cyaan do no digging, yuh know. See, see, likkle boy a dig dirt. Likkle boy a dig up dirt wid him hand. Dem haffi go wash him off, yuh know. Yeah, yeah, tomorrow, who want nuh? See, likkle boy a dig di dirt and knock up himself. Get him in there, dig it. Yuh haffi go bathe him off. Get him in there, dig it. Get him in there, dig it. Dig up di dirt. What yuh do every day when yuh ready? Let me tell yuh, dig it, Charlie. I don't want to dig it. That's all right. Nero. Nero, yuh a laborer, mi so. Yuh nuh haffi know what is what. No, if this is that, if that is the other. Nuh give it inna yuh hand because yuh dirty. Give it inna yuh mouth. Early morning, can you do early? Early morning. Early. Yeah, early. Yeah. Like, boy, 9, 5 something. Come again. No, sir, walk so early. No, sir. Huh? Good afternoon to all who rolling in right now. Here we are here by Saita House. Saita Foundation, Saita Land. Yep. This is Rena. This is Saita daughter. You know, the team is here. Saita daughter. Yeah. Yuh never know seh yuh daughter-in-law. Mi raatid. Yeah. Yeah, son, big, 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 big old man. So your mother-in-law never tell her that part? So yuh could introduce her to your daughter, Saita? No, she not. I just your mother alone? Hey, hey. From we come up and down, man. Look here. Okay. What happened to them here? Introduce him to him mother-in-law. Okay. A Jah. Yuh know what I try to put her now? If mi deh inna stoop and him get see yuh, can see mi face. Break, him would move.